Вичин рахара тарих дамахар, тамадвал эциг акъудай яйлахар. Аб Кевсар авахьзавай булахар, аб Кевсар авахьзавай булахар. Кьил тик виждан къагъан я вун, лезги чил, кьил тик виждан къагъан я вун, лезги чил, кьил тик виждан къагъан я вун, лезги чил, кьил тик виждан къагъан я вун, лезги чил. Гьар ерик вичин абурар жеда, гьар ерик вичин абурар жеда, гьар булахдин вичин кӀелендар жеда. Гьар ерик вичин абурар жеда, гьар ерик вичин абурар жеда, гьар булахдин вичин кӀелендар жеда. Вун акурла зи сеферик шад жеда, вун акурла зи сеферик шад жеда. Сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил. Мелмехерик зур алай чи хуьрера, мелмехерик зур алай чи хуьрера, дидейрай я чи къедера. Мелмехерик зур алай чи хуьрера, мелмехерик зур алай чи хуьрера, дидейрай я чи къедера. Чи асиррин тарих атай къванера, чи асиррин тарих атай къванера. Зи къеб, зи муг, макан я вун, лезги чил, зи къеб, зи муг, макан я вун, лезги чил, зи къеб, зи муг, макан я вун, лезги чил, зи къеб, зи муг, макан я вун, лезги чил. Сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил, зи къеб, зи муг, макан я вун, лезги чил. Кьил тик виждан кьакьан я вун, лезги чил, кьил тик виждан кьакьан я вун, лезги чил. зи Хур хуьр я, Гьажи бубадин хуьр я. Хур хуьр я, зи Хур хуьр я, Давуддин авай хуьр я. Хур хуьр я, зи Хур хуьр я, игит рухвайрин хуьр я. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар, чна башламишзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Къе 31 лагьай май, 2024 лагьай йисан, чун физ рекье ава КӀварчагъ дередиз. Зи патав акъвазнавайди, заз къе куьмек гузвайди общественный деятель Сулейман-Стальский райондин, Чпихуьруьн депутат и Кварчагъский сельский советдин Загьидин Таджибов. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, и Загьидин стхади школа куьтягьнавайди, вири вадралди чпи. Гьа вахтунда ам НуьцӀуьгъ я, НуьцӀуьгърин школа восьмилетний школа тир а вахтунда, туширни? Восьмилетний школа куьтягьна, след Дербент сельскохозяйственный техникумдиз фена, гьа чка куьтягьна ада, фена, амма катна сразу и Киевда авай сельскохозяйственный академиядик. Вири чкаяр, вичи кӀелай чкаяр ада вири вадралди кӀелна, красный дипломар къачунвай кас я. Киевда академия куьтягьайдалай кьулухъ ам кӀвалахал рекье туна гьа Киевский областдин са совхоздиз. Гьана эвелдай главный агроном хьана са тӀимил вахтунда, ахпа адакай директор совхоза хьана. Шумуд йисуз кӀвалахна, Загьидин стха, куьне директор совхозвиле? Муьжуьд йисуз. Муьжуьд йисуз директор совхоза хьана. Ахпа и Советский Союз чкӀана, Загьидин стхади гадарна кӀвалахар абур, адаз ана кӀвал-югъ ава. Абур хтана вичи хайи хуьруьз, НуьцӀуьгъиз. НуьцӀуьгъ куьне вуч кӀвалахариз башламишна, НуьцӀуьгъ? НуьцӀуьгъ сифтедай хтайла куь рикӀел аламатӀа, 2001 лагьай йисуз за зи кандидатура эцигай тир райондин глава хкядай вахтунда. Заз чизва тир зун дижер чӀал, это понятно, сразу посторонний инсан хтайла, инсанриз чизвач вуч кас ятӀа, гьикӀ ятӀа, валай вуч агалкьунар жедайди ятӀа. Вот, жув раиж жув паталди за зи кандидатура эцигай тир райондин чӀехиди хьуй лагьана. Вот, а вахтунда кьуд касдикай пуд лугьур чка сесерар заз хьана. Ну, тем не менее, а вахтунда инсанриз чир хьана зун вуч кас ятӀа, гьикӀ ятӀа. Ну, ана гваниз, ну, квез чизва эхир чи районда гьихьтин вопросар авай тиртӀа. Ну, поскольку заз кьве высшее образование авайтӀани, аспирантура куьтягьнатӀани, заз а вахтунда районда кӀвалах жагъаначир, ну, гьакӀ акъваздач лагьана, за зун предприниматель регистрация авуна. Ахпа предпринимательской деятельностью заниматься хьана, перевозка пассажиров, вот, чи дередай Махачкъаладиз. 2007 годдиз, чан сагъ хьуй чи Имам Замудинович, глава хьайи районда, адаз хабар хьана ихьтин кас ава лагьайди. Ада пригласить авуна зун, кӀвалахал назначить авуна чи КӀварчагъ дередин коммуна совхоздин директорвиле. Вот. Коммуна совхоз директор, по сути дела, уже полностью банкрот хьана хозяйство тир. Вот. Имущество, амма имущество передавать авуна, создавать авуна муниципальное унитарное предприятие Карчаг дере. Гьана хьана перевод авуна зун коммуна совхоз директорвиле, МУП Карчаг дередин. Вот, кӀвалахна 2010 годдилай 2016 годдик МУП Карчаг дередин. Вот. Ахпа перевод хьана ООО Дередиз 2016 годдилай до 2021 годдалди за кӀвалахна директор яз ООО Дереди, гьа дереда. Лагьана кӀанда хьи, вахтунда, вот, совхоз михьиз полностью чкӀанвай тир. Надо было находить инвесторов лагьайла, пул гвай инсанар совхоз хкаждайвал. Гьа вахтунда жагъана, чан сагъ хьуй, Имам Мадинович мад хьиз, Дербент агрофирмади почти 300 гектар исятда уьзуьмар кутунва. Вот, гьа чилери исятда Вот, винзавод, по сути дела, михьиз чкӀанвай тир. Вот, исятда гьадакай просто, ну, оградительную территорию багълар кутунва. Вот, ишлемишзава икӀ, гьана как организационный центр яз. Вот. А в основном вири чилер гвазва Дербент Агродив. Зайдин стха, и чун алай вахтундал Кур хуьруьн кьилел, и КӀварчагъ дередин сифте рекье, Кур хуьряй КӀварчагъ дередин сифте рекье, тушни? Кьилел, инал куь агрономия, тушни? Агрономия, куь специальность агрономия, учёный агрономия. Килига и рекьяй цӀуфиз аквазма, и пата багълар ава, и пад гадарна. Вани? Ну, гадарна лагьайла, цӀинин йисуз уже ингье август вацралай гутӀунна, гьа и чун алай чкалай гутӀунна, вини чи НуьцӀуьгърин калар лугьудай чка авайди я, кьилел алай чкаяр, гьана чи авайди 78 гектар. Вот, и Куьрхуьр чилерни гьабур вири исятда о полосади, вот, плантаж къарагъарна, цӀийиз багълар кутада гьанаг, шумягъ багълар кутада мад дополнительно. Самая возвышенная точкадал абуру ихьтин бассейн эцигда, ава гаф лагьана кӀанда хьи, исятда о полосадиз чи хуьряй физва ругуд газель, 15 кас почти трактористар я, гьана кӀвалахиз, чпиз гьар юкъуз са мажиб къазанмишзава, инсанри чпин кьил хуьзва, чухсагъул вичиз, гьахьтин кӀвалах ганвай халкьариз. Им лап зурба кӀвалах я. Физ тир Урусатриз ана пул къазанмиш лугьуз, Краснодардиз, Ставропольдиз автобусриз физ тир, гила чкадал кӀвалахни хьанва, рикӀни секин я, кӀвалин къене, жуван кӀвалин къене са кепек къазанмишзава. И КӀварчагъ дереди шумуд хуьр ава, гьабур тӀварар хьи? И КӀварчагъ дередик акатзава кьуд хуьр. Лап чӀехи хуьрерикай хуьр я КӀварчагъар, там население, чисто население около 2000. Вот. Адалай гуьгъуьниз чӀехивилиз Зизикрин хуьр я. Гьана авазва около 1500 населения. Вот. НуьцӀуьгърин хуьр авазва чи хуьре 1440 инсан авазва. Икенрин хуьр, дворар лагьайла, кӀвалер лагьайла, 70, где-то около 560 жителей авазва. Общее число захабарла около 5000 населения авазва чи дереди. Вот, гьам муниципальный администрация, сельский поселениедик катзава, сельсовет Карчагский. Вот, и кьуд хуьр объединитьна авунвайди я 1965 годдиз создавать авур тир а вахтунда колхоз Мурсалова. Вот. А потом гьам преобразовать авуна совхоз Коммуна. Вот. Центральная усадьба село Карчаг. А вахтунда авай тир кьве сельсовет, Зизикский сельсовет авай тир и Карчагский. НуьцӀуьгъарни, Зизикарни, Икенар акатзавай тир Зизикский сельсоветдик, а КӀварчагъриз Карчагский сельсовет тир. Ахпа са совхоз хьайи вахтунда объединитьна хьана са единый сельсовет, единое поселение. Гьуьрметлу дустар, чун вири районриз фена, и чи Лезгистандин. Гуьлагъа, ваз гьи район иер аквазва? Иер, гьелбетда, вири районар я, вири хуьрер иер я, гьар са хуьр са гъед я, им чаз вирида чизва. Са шумуд йисан вилик иниз атай вахтунда и чилер гьакӀан баябан тир. Акъатна цазни гьар жуьредин шейэр, герек авачир шейэр, акъатна векьер, кьалар. Исятда акваз гьикьван иер аквазватӀа, и пад гьикьван гуьрчег аквазватӀа, экъечӀна къе шумягърин тарар экъечӀна, гзаф гуьзелзава, рикӀиз гьакӀан шадвал, ачухвал жез жуван рикӀиз, шад жез жуван чилер акурла. Гила Загьидин стхади и патан гьакӀ жеда лагьайла, генани хъсан рикӀик гьевес акатзава. КӀварчагърин дере им тарих авай чка я, до революции даже им вичин история авай дере я. Фида чун аниз, килигда, аквада, Аллагьди хуьй вири, я Аллагь, сагъ хьурай. КӀварчагъ дередикай мани авайди я? КӀварчагъ дере гзаф хъсан чка тир. Лезгийри мехъерар авурла жегьилри гьа макьамдал, КӀварчагъ дереда макьамдал кьилерни ийизвайди. Чун исятда акъвазнава и рехъ, Куркент — Карчаг — Сиртич. Вот, ингье мартдиз гьам сдаватьнавайди я, чаз ина фидайла сниматьна квез акванида. Авай гаф лагьана кӀанда хьи, чун агъазвачир, гьа ихьтин рехъ чаз ийида лагьана. Идалай аликвур рекьер чаз акунвайбур я, чкӀана, пад хьана. Ну, гьелелиг и рехъ ийизвай формани чаз акурди я, ида яцӀувал асфальтдин, гьабур гьикӀ кӀвалахар авунатӀа, Ботлихдай атана, Ботлихдай атана, гьа работник Ботлих Агропромдорстройди авунвайди я. Вот, чухсагъул, чпин чан сагъвал хьуй. Гьелелиг, ну, конечно, авунвай сифте рекье ацукьдай чкаяр жедайди я, ихьтин первоначальный жедайди я, но гьабурухъ галаз алакъа хьайи вахтунда абуру лагьана хьи, чна вад йисан къене гьа рекьиз вуч хьайитӀани гарантийный ремонт ийидайди я. Вот, хуьруь исятда, квез махсус стха аквада хьи, хуьруьн къене тротуарар авунва, ограждение, да. Вот, лугьуди хьи, ихьтин рехъ, санал тахьай ихьтин рехъ авунва чи хуьре, чи хуьр вообще шегьердиз элкъвена. Юлдашар, къе чаз кхьиз кӀанзава тӀебиат, КӀварчагъ дередин. КӀварчагъ дере тӀебиат чна къалурда лезги макьамар, лезги манияр ягъиз. А хуьрерин тарихар деринрай чна къе лугьудач, гьабурун фильмер авайди я, чна кӀвалахар тикрар ийидач. Куьн чи гъавурда гьатна кӀанда. Ша чна гьатна рекье амай чкадин. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикди цӀигъ эквен КӀварчагъ дере. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикди цӀигъ эквен КӀварчагъ дере. Гегьенш чилер, баллар ава, рикӀин чими дилан рушар ава. Гегьенш чилер, баллар ава, рикӀин чими дилан рушар ава. Уьзуьм багълар я чи девлетдин дере, бахтлу тир дере, ширин тир дере, зи играми дере. Уьзуьм багълар я чи девлетдин дере, бахтлу тир дере, ширин тир дере, зи играми дере. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикди цӀигъ эквен КӀварчагъ дере. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикди цӀигъ эквен КӀварчагъ дере. Чи дереда дагъар ава, а дагъарда къайи шагьвар ава. Чи дереда дагъар ава, а дагъарда къайи шагьвар ава. Къайи булахар, чӀугур зегьмет, бахчун патал чаз чи шартӀар ава. Къайи булахар, чӀугур зегьмет, бахчун патал чаз чи шартӀар ава. Уьзуьм багълар я чи девлетдин дере, бахтлу тир дере, ширин тир дере, зи играми дере. Уьзуьм багълар я чи девлетдин дере, бахтлу тир дере, ширин тир дере, зи играми дере. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикди цӀигъ эквен КӀварчагъ дере. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикди цӀигъ эквен КӀварчагъ дере. Къарча дере, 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 Гуьрчег дере, зи цик НуьцӀуьгъ гел Къарча дере, гегьенш чилер, багълар ава, рикӀиз чими тир лап рушар ава, гегьенш чилер, багълар ава, рикӀиз чими тир лап рушар ава. Уьзуьм багълар я чи девлетдин дере, бахтлу тир дере, ширин тир дере, зи играми дере. Уьзуьм багълар я чи девлетдин дере, бахтлу тир дере, ширин тир дере, зи играми дере. Дере, дере, Гуьрчег дере, зи цик НуьцӀуьгъ гел Къарча дере. Дере, дере, Гуьрчег дере, зи цик НуьцӀуьгъ гел Къарча дере. Дере, дере, Гуьрчег дере, зи цик НуьцӀуьгъ гел Къарча дере. Дере, дере, Гуьрчег дере, зи цик НуьцӀуьгъ гел Къарча дере. Чин кӀаникна чӀурал кьатӀ хьиз, им Куьредин шегьер яни. Чин кӀаникна чӀурал кьатӀ хьиз, им Куьредин шегьер яни. Акунамаз кӀан хьана заз, я руш, ви чан шекер яни. Акунамаз кӀан хьана заз, я руш, ви чан шекер яни. Шекер яни, шекер яни, я руш, ви чан шекер яни, шекер яни, шекер яни, я руш, ви чан шекер яни. Заз яр ава, яргъар ава, чи арада дагълар ава. Заз яр ава, яргъар ава, чи арада дагълар ава. Дагълар къакъуд я садалла, заз лугьуда гафар ава. Дагълар къакъуд я садалла, заз лугьудай гафар ава. Гафар ава, гафар ава, заз лугьудай гафар ава, гафар ава, гафар ава, заз лугьудай гафар ава. Гафар ава, гафар ава, заз лугьудай гафар ава, гафар ава, гафар ава, заз лугьудай гафар ава. Гафар ава, гафар ава, заз лугьудай гафар ава, гафар ава, гафар ава, заз лугьудай гафар ава. Кьакьан дагъларал элкъвезвай лекьер, зи лезги ватан, зи лезги чилер. Кьакьан дагъларал элкъвезвай лекьер. Хурам лезги эл цӀаяр Алпандин, иесияр тир абад ватандин. Хурам лезги эл цӀаяр Алпандин, иесияр тир абад ватандин. Агат алпанар, гъилин са тупӀар, даим хци хьуй бубайрин турар. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. Дербент, Аразваз, Къавда, Къасбуьгьуьл, девлетлу чилер хкаждай гуьгьуьл. Дербент, Аразваз, Къавда, Къасбуьгьуьл, девлетлу чилер хкаждай гуьгьуьл. Азад тир диде ватан хьана чахъ, баркаллу ватан, Алпан хьана чахъ. Азад тир диде ватан хьана чахъ, баркаллу ватан, Алпан хьана чахъ. Агат алпанар, гъилин са тупӀар, даим хци хьуй бубайрин турар. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. Агат алпанар, гъилин са тупӀар, даим хци хьуй бубайрин турар. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. ЧӀал хуьх, лезгияр, кьуьл хуьх лекьерин, зуьрнени далдам мехъер-мелерин. Рухваяр, рушар гьар са хизанда, Шарвилидин къаст авайбур чанда. Рухваяр, рушар гьар са хизанда, Шарвилидин къаст авайбур чанда. Гьуьрметлу дустар, исятда чи НуьцӀуьгърин куьгьне хуьруьз атанва чун. И хуьр, чи НуьцӀуьгъ хуьр вад лугьур чкадал инал хьанвайди я, гила ругуд лугьур чка агъа переселяться хьанвайди 58-й годдиз. Вот, инал чун исятда атанвай чка чи куьгьне хуьре яшамиш жедай эцигнавай мискӀин лагьай чкадал. И мискӀин, по сути, авай гаф лагьана хьайитӀа, михьиз чкӀизвай тир. Цлара, цлар кӀвахьиз, къавар квай гъарар, абур ктӀиз, амачир кӀвена михьиз барбатӀ жезва тир. Чи хуьруьнви мукьва-кьили Сулейманова Наримана гъиле кьуна кӀвалах. Почти им ремонтар авуна куьтягьнава, гьеле куьтягьнавачирди кӀвалахар мад амазма, чан сагъ хьуй вичин. Аллагьди хуьй вич, вичи хуьзвайди вилик акъвазрай ийизвай кӀвалахар, лап хъсан кӀвалах я. Ингье мад инал ийидай вахтунда, инал квез акунатӀа къванцин лат, лат лугьузвайди гьахьтинди жагъана. Вот, гьам гадайри инал эцигнава, акуралани гьикьван зегьмет чӀугуна къванцикай лат тунатӀа. Адалай гъейри, къуьл, белки ахьтин шей мекь хуьдай хъуьтӀуьн вахтунда, вот, погребни жагъана, гьамни абуру аккуратно огородитьна, амукьрай лагьана история хвенва. Вот. Мад сеферда лугьуз кӀанзава, чухсагъул не только и хуьруьнбурун патай, гьакӀни чи райондинбуруни атана акунвайди абурузни, гьабуруни гзаф чухсагъул лугьузва. Вот, гьа кӀвалах гъиле кьуна ийизва. Сагърай вуч, Аллагьди хуьй вуч. Агат хъия хайи чилив, видни я ватан. Хкаж хъия на парудал аватай са кьван. Агат хъия хайи чилив, видни я ватан. Хкаж хъия на парудал аватай са кьван. Са югъ ава къариб чилел амукьдай сефил. Рехи яз кьил, зайиф яз вил, дарих яз гуьгьуьл. Са югъ ава къариб чилел амукьдай сефил. Рехи яз кьил, зайиф яз вил, дарих яз гуьгьуьл. Рехи яз кьил, зайиф яз вил, дарих яз гуьгьуьл. Хъиткьинзава ватандин хур веледрихъ вичин. ЦӀигел хьанва бубадин гъен гелерихъ хцирин. Хъиткьинзава ватандин хур веледрихъ вичин. ЦӀигел хьанва бубадин гъен гелерихъ хцирин. Шумуд йис я хквен тийиз вири кьван яни, яд тахьайтӀа ригь амачир къурутӀай яни. Шумуд йис я хквен тийиз вири кьван яни, яд тахьайтӀа ригь амачир къурутӀай яни. Яд тахьайтӀа ригь амачир къурутӀай яни. Куь дидейри къариблухриз хайиди тушир, ватандикай кваз ша тӀуй лугьуз хвейиди тушир. Куь дидейри къариблухриз хайиди тушир, ватандикай кваз ша тӀуй лугьуз хвейиди тушир. Са югъ ава къариб чилел амукьдай сефил. Рехи яз кьил, зайиф яз вил, дарих яз гуьгьуьл. Са югъ ава къариб чилел амукьдай сефил. Рехи яз кьил, зайиф яз вил, дарих яз гуьгьуьл. Рехи яз кьил, зайиф яз вил, дарих яз гуьгьуьл. Хъиткьинзава ватандин хур веледрихъ вичин. ЦӀигел хьанва бубадин гъен гелерихъ хцирин. Хъиткьинзава ватандин хур веледрихъ вичин. ЦӀигел хьанва бубадин гъен гелерихъ хцирин. Шумуд йис я хквен тийиз вири кьван яни, яд тахьайтӀа ригь амачир къурутӀай яни. Шумуд йис я хквен тийиз вири кьван яни, яд тахьайтӀа ригь амачир къурутӀай яни. Яд тахьайтӀа ригь амачир къурутӀай яни. Куь дидейри къариблухриз хайиди тушир, ватандикай кваз ша тӀуй лугьуз хвейиди тушир. Куь дидейри къариблухриз хайиди тушир, ватандикай кваз ша тӀуй лугьуз хвейиди тушир. кӀвачел тӀуй лугьуз хъийиди тушир. Гьуьрметлу юлдашар, чун акъатна НуьцӀуьгърин хуьруьз. Инал зурба тар ала, Загьидин стха. И тарциз тарих авай тарс, тар им. Ди кьве гаф лагьай жедач квевай? Жеда. Ну, и тар, и специально институтар авайди я. Ада шумуд йис я чирда, гьахьтин специалистар атайла, 1981 лагьай йисуз, абуру ихьтин специальный надрездал килигайла, кольцаяр авайди я, чи, ну, 360 йис я тарцин. Да. Ам ни кӀурнавайди я, самосевыйни дакӀатӀа, самокат кас такуна кӀурнавайдини, амма чаз ахьтин делилар авач. Правительстводи Дагъустандин решениедалди, 1981 лагьай йисуз, ам вноситьнава как природный исторический природный памятник ама. ГьакӀ хьайила чна гила огородитьнава, гелкъуьнва, гьар субботникар хьайила, атана гелкъуьнзава. Гила яш хьанвай тар я, гьакӀ аквазва, гар акъатайла. Им гар акъатна, гар акъатна, тарцяй ханва. Къуранвай чкаяр хана аватнава. И къвезвай туристар, къвезвай мугьманар вири атана, инал чпи шикиларни язва, и гзаф яш хьанвай тар я. Тарих авай тар я. Тарих авай тар я. Сагърай куьн. Гьуьрметлу юлдашар, Чна кхьизвай роликар къалурзавайди я бирижди кардик квай Юждаг лугьудай телевидениеди. Заз лугьуз кӀанзава чухсагъул а телевидениедин генеральный директор Вагиф стхадиз. Гьада чна кхьизвай роликар чи лезги халкьдал агакьарзава, еке куьмек гузва чаз. Чухсагъул, Вагиф стха, ваз, ви чан сагъ хьуй, агалкьунар хьурай. Сагърай куьн, хизан сагърай. Алай гъейри, гьуьрметлу юлдашар, чаз куьмек гузвай, чаз спонсорарни жезва. Лагьана кӀанда, чи роликриз килигзава Америкада, Европада, и Россияда, и гъурбатда авай лезги халкь килигзава. Бязибуру чпивай жедай куьмекарни гузва чаз. И роликрин патал кьадар финансовый расходарни жезвайди. И йикъара чаз чи хуьруьнви, зи мукьва-кьилин я, зи уьмуьрдин юлдаш Гуьлгъади стха я. Ам ада рикӀ алайди ватандал, Ухталдай шегьерда авайди, Коми Республикада. Ам вири чи роликриз килигзава, адаз хуш я. Гьада вичи патай ракъурна чаз финансовая поддержка. Гьадан куьмекдалди чна къе тухузвайди ийизвай кӀвалах. Замир, Керимов Замир Агаевич, чухсагъул ваз, ви чан сагъ хьуй. Ваз мубарак хьуй, вун цӀийи кӀвалахал, цӀийи должностдал алай вахтунда Замир стхади кӀвалахзава директорвиле чӀехи автобазадин. Еке агалкьунар хьурай вахъ, Замир стха, ви чан сагъ хьуй. Заура тӀебиатдин иервилер куьчарзава макьамриз. Ада дуьньядилай садрани кими тежедай кӀанивиликай ихтилатзава. Хайи чил. Я бахтавар хайи чил, атӀуз жени вакай вил. ГьикӀ тесниф я лагь за вун, гьейран я ван рикӀяй зун. Ви гьар къуза, гьар гуьне, ви яйлахрин гьар бине, ви дерейрин гьар са вацӀ, ви кӀвалерин гьар са кьацӀ, дагъдин хурал кьуна тафт, ви чарчарри лугьуз гаф, ви гьар са тӀул, гьар са чӀав, ви селлерин вири каф, хъуьрейла чаз гьар са сув, ви суварин гьар са рув, ви цавара гана лув, лекь хьиз жеда жуваз жув. Ви чуьллерин агъзур цуьк, а чуьллерин агъзур нуькӀ, гьар са кару, гьар липӀлипӀ, ви къужахдин гьар са пӀипӀ, кӀани я заз, хайи заз, шукур хьуй вун гайидаз. Хайи чил, зи ахъа пел, чи сувар, чи мехъер, мел, чи таватрин дамах вун, чи жегьилрин даях вун. Гьалал фуни гьалал кьел, багьаз кьадай жуван эл. Эй мердвилихъ къани хци, квахь тийидай тарих зи. Я баркаван, ян чил, ийин за ваз баян, чил. Авач хьи чахъ маса пӀир, валай гъейри гиман фир. Икьван кӀани, икьван хуш, вун хьтинди авай туш. Акъуда зав чими хур, зи кӀаниди вили кьур. Куьтягь тежер верцӀи магъ, къалурмир на заз тагъ. Зи алупан хайи чил, сад Аллагьди гайи чил. Зи рикӀ алайди зи улуд, зи рикӀевай тек умуд. Къадим я вун, дегь я вун, ажеб хуш мелегь я вун. Ви гьар са пӀипӀ са кьиса, яргъу, муьшкуьр, билисан, Ахцегь, Куьре, Кьвепеле, Шабран кьве вар зи къеле. Гьим лагьана тан за гьим, хайивилин чи мугьуьм авайвиляй ви чанда, шумудни са патанда вегьена вал кьуна тур, акъудна ви рикӀяй цӀур, ягъийри ваз гана кӀур, ви тан, ви чан хьана мур, им тарих я къадим сур. И тарихдилай кам хьанач, вун садавай рам хьанач. Я хъуьтуьл чил, мублагь чил, зи рикӀин тал, зи агь чил. Кьиляй кьилиз суьгьуьр, сир, са ван я вун ийиз цӀир, дадзавайди эй течирд, зи къисметар ая чир. Зун ви мез я, зун ви чӀал, алугна вун зи цӀал. За хуьзва вун гарувай, зи чундай вун гарава. Хуьз хьанватӀа вавай гел, зи чундай я, хуьх ви кӀел. Ви чӀемерук къе ви хьел, 12 хел я, 12 хел. ТӀвар алачир ватан зи, хъуьрезва зал патанди. Аватнава зун са цӀуз, зи къен, зи руьгь ава куз. Зун муг квахьай дагъдин сив, гьалчиз лувар ийиз цӀив, винел къвайла харни жив, кепӀерини гузва къив. Къе зарул яз хана пер, алаз рикӀин кьилел хер, авазва зун текъвез гад, амачиз никӀ квахьна рад. Зи кӀани чил, лезги тӀвар, зун хьана са куьлуь тар, ви къужахда гана цӀир, къуьл тиртӀа вуч хъсан тир. Са тӀварцикай жедай кьил, са кьиликай агъзур сил, зи бегьерни кьадай чил, хкажна чиликай кьил, хайибурун кьуна гъил, лугьудай за ашкъ я чил. АтӀуз гумир адан цӀил, ам чи экв я, ам чи вил. Эй лезги чил, эй зи хай, эй гъуцари гайи пай, хайи кӀани диде зи, зи кӀвал, зи югъ, диге зи. Хвена вуна вири чун, хуьз жедатӀа чавай вун. Эй вилерин нини зи, эй суварин сини зи, эй зи хьран атӀа кьатай фу, зи тӀили фу, къатай фу. Зи булахдин михьи яд, эй захъ авай багьа хад. Зи уьмуьрдин верцӀи дад, вакай сад я авайд сад. Гьуьрметлу юлдашар, чун НуьцӀуьгърин хуьруьн территорияда авачни исятда? Им вуч кӀанда, Зайдин стха? Им чи НуьцӀуьгъри дагьар лугьузвайди я, Нетюкское ущелье урус чӀалал. Вот. Ну, и хьана идан шумуд йисар ятӀа садан чизвач, наверное, миллионы йисар я и дере, и дагьар хьана. Им къвезва и вацӀу, яваш-яваш атӀузва, атӀанва ихьтинди и дагьар. Зун аял вахтунда са уровень тиртӀа, гила уже через 60-70 лет уже уровень даже 1 метрди агъуз авахьнава, гьа заз чидайдалай гуьгъуьниз. Ци атӀузва. Яваш-яваш, яваш-яваш ци атӀузва, гьа и чил атӀузва, ци тухузва, сел атайла муькуь вахтунда ци тухузва. Вот, ихьтин закрытый территория лагьайтӀа жеда, ина гьихьтин гьайванар, ну, ма чи Дагъустанда, чи Южный Дагъустанда авай гьайванар, шакъалар, жанавурар, север авай туш, къуьрер, гьахьтин сикӀер, ибур авазва. Вот, неда майвайрикай лагьайла, ма шуьмягъ, дикий шуьмягъар, пӀинияр, мад гьинияр, гьа ихьтин тарар авазва, меред ругъар авазва. Вот, булахар, основной чи хуьруьз къвезвай яд, и чи вацӀуз къвезвай яд, и булахрикай къвезвайди я. Начало, первоначально и вацӀу къачузва Верхний Яракда, Верхний Яракай агъуз къвезва, Нижний Ярак, ахпа Квацилрин кӀаникай агъуз къвезва яд, вот, Гушал хуьряй и ЧӀиликьин хуьруьн кӀаникай агъуз къвезва вацӀ гьа им я. Вот, балугъарни авазва, усачар я основной авайбур. Вот, вацӀу яд хьайи вахтунда балугъ чидач, абуру куьр гьинай къвезватӀа мад жезва. ВацӀ кьурай вахтунда абуру чидач, куьр амукьзаватӀа чидач, аквар гьаларай къушару, чпин кӀвачерухъ галаз куьр гъизва ихьтинди я вацӀуз. Гьа, жезва ихьтинди я куьрдал. Исятда и чка чаз ял ядай чи не только чи хуьруьнбуру, и чи дереда авай халкьаруни къвез ял ядай чка я. Исятда чун ихьтин ял ядай ихьтин тарар кӀаник ацукьнава. Адай гъейри и чи ял ядай инсанриз экъведай бассейн хьтинди ава, гьана чна водопадниз, спонсорар жугъурзава чаз, гьана яд гъидай падни авазва. Гьахьтин туристар фейи йисуз лагьайтӀа, са тӀимил кьван тӀимил хьанва, са 800 кас кӀватӀна, адалай вилик квай йисуз гзаф хьанва, около 1200 человек, 1200 кас туристар атана фейи йисуз и чи дередиз, гьакӀ Дербентдани, исятда квез аквазва, федеральный трассадал указатель авазва: Нетюкская сторожевая башня, Нетюкская старинная мечеть, Нетюкское ущелье, Нетюкские платаны, кьуд ихьтин исторический достопримечательностар, природный памятникар авазва и чи патав. Хъсан я, Загьидин стха. Загьидин стха, куь хуьре эцигнавай кӀвалер абур и саманни кирпичдибур яни тахьайтӀа руквади кунва, или и къванци кунвайбур я? Вообще чи хуьр машгьур тир къванцин устӀаррал. Вот. Гьа и чи хуьр переселять жедайлани, гьа куьгьне хуьрени эцигдай кӀвалер эцигзавай тир только къванцибур. Къванер гъизва? Къванер гъизвай тир и дагьарда. Вини пата гьа хуьр алай чкадал цикме лугьудай чка авайди, гьамни ахьтин ци атӀанвай чка я. Ну, акьван деринвал авачтӀани, гьамни цикме лугьудай, цикме дагьар лугьузвайди адаз. Гьана къванерикай гъиз, къванерикай ийизвай тир. Чи хуьр переселяться хьайи вахтунда, гьа инани, гьа карьерар лугьуз, инсанри чпин гъилералди хаз, машин рекьяриз, кутахиз, кӀвалер эцигнавайди я. Основной, можно исятда лагьайтӀа жеда, 99% вири кӀвалер исятда эцигнавайбур къванцибур, кьве этаждибур вири къванци авунвайбур я, бутовый камень лугьузвайди адаз, къванни и чепедин руквадикай авунвай, са сам кутуна, адаз къуруш. Къурушдикай авуна, и авунвайбур я. Ахпа гила и последний вахтунда инсанрихъ мани пулар гзаф хьуй, чпи кепек шей хьайи вахтунда, къванерни исятда карьерарни авазва, шлакоблокарни ийизва, агъа СиртӀичӀа кирпич заводарни ахъайнава. Эцигзава шлакоблокрай, къванерикайни, клеёнкай, дербентский къванцикайни эцигзава. Фижизва чаз гьа вахтунда чи дахдибуру кӀвалер эцигдай вахтунда, кӀвализ вирида гъварар жагъиз тийиз проблемаяр тир, шифер жагъиз тийиз проблема тир. Исятда строительда пул гвай касдиз са печет авач, исятда са эцигзава. Чан сагъ хьуй, чпин исятда бул девир хьана кӀвалахдиз. Загьидин стха, куьн депутат я, точно я? Местная администрация, да, депутат я. Куьне куь хуьре общественный кӀвалах тухузва, заз чизвайди кӀвалах. И куьне Путиназ кагъаз кхьенваз ван заз, и школа эцигун патахъ, цӀийи школа эцигун патахъ. Хьайи кӀвалах яни? Ну, ава гаф лагьана хьайитӀа, за и общественный кӀвалахар хуьруьз хтайла гуьгъуьниз за тир. 2000 годдиз хтайди ма. Ну, зун вердиш хьана тир, исятда эхь, урусри лугьузвайвал, кьве стха халкь ше чпел гьалдарна, Америкадиз кӀанзава тир а кӀвалах гьалдариз. Эхир гьикӀ ятӀани жагъана гьахьтин халкь, маса гудай халкь, инсанар жагъана вилик, гьукумат вилик кьатайла, ше чпел гьалдарна халкьар. Ну, гьа халкь икӀ за абур аради 20 йисуз, 5 йисуз кӀелна, 20 йисуз заз ихьтин чӀурувал а халкь патахъай акур туш. Зун Украинадин, Украин халкь патахъай. Зун абурун кӀвалахални хьайиди я, директорни кӀвалахна. Эхь, закай нарушителри хъелна атайди. Но основной зун поддержка авурди я, зун хкведайла вири пашман хьайиди я вучиз хъфиз лугьуз. А зун хтайла заз гьана ийизвай кӀвалахарни абур акурла, зани чи хуьре гьа кӀвалахар вилик кутаз алахъайди я 2000 годлай гуьгъуьниз. Вот, гьакӀа анал и хказ рекьин, ина хтахза ци турбаяр хьана, рехъ хьана, муькуь, гьа школа патахъай лагьайла. Эхь, чна Путиназ са чар чиз, гьикӀ лугьузва, са капуниз яб гудач лагьана, са чар чиз гьукуматди гьа чар ракъурай чар рахкурзава, къуьрна мад Дагъустандиз, Дагъустанда рахкурзава райондиз. Вот. Ибур лугьузва, да, действительно, икӀ лагьана, икӀ вилик физвачир. Чна эхир кхьена адаз кьве видеообращение школади, аяларни гутӀунна, школада къаварна, къулурна, ингье кӀвезва. Вот. Нигагьда чи аялриз са шей хьайитӀа, уважаемый, гьуьрметлу Владимир Владимирович, куь тахсиркар тахьуй и кӀвалахдиз. Чна ваз кхьей тир, вдруг и хьана лагьана. Ам куьне лагьана, ма, видеообращениеди. Ада прямой линияр авай тир хьи. Ана лугьуз тир хьи, ана лугьуз, не более одной минуты. И минут къене школани къулурна, лугьудай гафарни лагьана кӀанзава. Чна са рекьер лагьана, рассмотрим. Кьве рекьер лагьана, рассмотрим. Эхир чна чар кхьена чи полномочный представитель президентди, заместительдиз, Дальневосточный федеральный округдин Роман Минатуллаховичаз Алисеноваз. Захъ галаз кӀелай гадади, лезги я, гада я. Вот. Ахпа гьадани, вот, чар чиз, рахкурна Махачкъаладиз рассмотреть авунвай вахтунда, заз приёмдиз эверна чи правительстводин председатель Абдулмуслимов Абдулмуслимова. Бес лагьана хьи, гьана зун фейила, чи глава, райондин глава Саид Муслимович Темирхановни авазва. Чун кьведни чеб вилик ацукьарна, приёмдиз кьабулна ада, бес лагьана куьне лагьана Путиназ ингье чар кхьена лагьана, ингье школа икӀ, куьне полномочный представительдиз чар кхьена лагьана. ГьакӀ лагьана, чна решение кьабулна лагьана, куь хуьре лагьана, пуд этаждин лагьана, на 200 ученических мест школа эцигда лагьана, гьанал алазва министр строительства, гьанал алазва министр образования, гьанал министр экономики. Вот, гьайиф хьи, и чи проектдин документация экспертизадал гьана арада гьатта мешать ийидай инсанар аваз хьана, са тӀимил кьван яргъал хьана кӀвалахар, экспертизани куьтягьзава, ингье куьтягьнава, ингье цӀинин йисуз уже. Аллагьди гайитӀа, къведай йисуз уже бюджетдик кутуна, чаз пуд этаждин чи хуьре гьахьтин школа. Заз чухсагъул лугьузва и чи хуьруьнвидизни, Роман Минатуллаховичаз, гьикӀ ятӀани гьадани исятда за чи хуьруьз ваъ, КӀварчагъуз чи правительстводин заместитель атай вахтунда Нариман Шамсудиновичалай хабар кьурла. Я чӀехиди, чи школада вопросар гьикӀ хьанва лагьана, за гьадин лагьана, МуьцӀуьгъвил лагьана, Роман Менбетуллахович взял у себя на контроле финансирование через правительство Москвы, будет выделено, в следующем году у вас будет строительство. ГьакӀ хьайила, гьана ихьтин зегьметар чӀугурла, единственная цель задача зи лагьайла, ви мурад-метлеб вуч лагьайла, и чи хуьр са тӀимил кьван винел хьуй, чи хуьр авадан хьуй. Гьа хуьруьн кимел алай площадкани анал акӀурна за туяр, розаяр акӀурна, гьамни условно лагьайла заз кьуд аял ава кьван. А кьуд туяни за зи гадайри эцигнавайди я. Цуьквер ятӀа зи юлдашди, им ви лагьана. Вот. А памятник яз хьайитӀа, гьам безобразный лагьайла, икӀ къайдасузвазвал акурди, хуьруьн жемят вири гутӀална. Вот, икӀ ава лагьана, пул гутӀална, гьам исятда чна квез къалурда за, гьикӀ авунатӀа. Вот, единственный чи районда, можно лагьайла, Дагъустанда, Мамаев курган квез чида, Сталинграддин битва хьайи чкада Мамаев курганда зал славы ава, гьана вечный огонь хкана чна чи хуьре цӀай кяна гьада. Куьне вун юлдаш хьана хкана? Гьада кӀаман сертификат, сертификат ава. Гьа сертификат за акъудна къвазиз, мрамордал, гьа сертификат гьикӀ кхьенватӀа, гьам за эцигна гьа памятникдал, квез къалурда за гьам, гьа памятникдални эцигнава. Вот, ахпа гьа чкани туькӀуьрна исятда розаярни акӀурна, гьар кьуд къалай, вад къалай за гьаниз яд гузва, гьаниз ядни хканва чна за. Гьаниз хканва за лагьайла, и вири пулунал, зи пулунал ваъ, и халкьди гайи пулунални за зегьметар чӀугуна, гьаниз ядни хканва, газни хканва чилихъникай, чавай дуьз лагьайтӀа круглосуточно цӀай куждавал жезвач. Гьа цӀай 9 майдиз чна эстафета яз, гьа списокда авай мукьва-кьилийрив цӀай кяна са суткади, гьам передавать ийизва вун несил кьван а касди. Мад дуст инсан хьана хуьх, къведай 9 майда на цӀай кязава. И так передаём по эстафете. Адалай гъейри гьанал исятда, по сути дела, чи гьукумат дяведал алай гаф я. Виридалай къуват квай, пул квай гьукуматар Япондилай гатӀунна, Америка, Англия, Италия, Франция, Германия, ибур дуьньядал виридалай къуват квай гьукуматар я. Вот. Гьа гьукуматар чи гьукуматдал исятда яракьни гузва, пулни гузва, куьне тӀал дяве лугьузва, та Украинадихъ халкь авазва почти до 3 миллионов потенциал авайбуруз икӀ дяведиз ракъурда. Вот. Чи гьукуматдихъ галаз лап чӀехи дяве лугьузва. Гьанани чи хуьряй исятда ава почти 19 кас кьегьалар ава. Гьабурукай медалар къазанмишна абур ава. Медал просто так гузвач туш кьван, фена са ихьтин кьегьалвал авурла гузвайди. Медал за отвагу. И полковник кьена, гьам зизикай я? Гьам зизикай я. Гьада срок физ чида? Эхь, чун исятда чи хуьруьн гьа памятникдални, чи аллея славыдални фида, ахпа чун зикрун сверху сниматьна, гьадан суравни фида чун. Вот, гьахьтин кӀвалахни чна ийида. ГьакӀ хьайила гьа кьегьалрин паталай, гьа чи дяведа иштиракзавай кьегьалар, гьабуруз руьгь хкажун патал, чна гьабурун шикиларни яна, гьабурун пата тӀварарни яна, ингье наш участник лагьана, тӀварарни кьурнава гьабуру. ЦӀараг. Гуьлагъа, ваз вуч лугьуз кӀан лагьа? За вуч лугьуда, и дагьар заз шазни акур тир, Филисовна атай тир чун, гзаф интересный я. Ида ихьтин исторический значение авайди, идаз авунвайла, хкар янавай чкаяр гьикьван интересный ятӀа, гзаф интересный я, конечно. Ахпа Филисовна чун идаз атайла, туристар гзаф авай тир, урусар, аялар галаз, гьабурухъ галаз ихтилатар хьана, интересный хьайиди я. Гьана чкаяр чна маса чкадал лугьуда вун гафар, и чка чаз гзаф сагъвал гурай гзаф. Загьидин стха, и чи лезги чил хуьн патал еке дявеяр хьанва, ма чи халкьдин арадай акъатна ихьтин кьегьал хваяр акъатнавайди, ма Гьажи Давуд, Фетяли-хан. Гьа виликни ихьтин хъсан гадаяр акъатнавайди, хвенвай чна ци. И чил чна хвена кӀанда. Точно. Если лезги чилин, если вуж хвена кӀанда, гьи халкь хвена кӀанда? Короче, чи хвена кӀан, жезмай кьван. Жезмай кьван. Самый ичӀи чилерини, за инал къе-дихьнин лагьана, сара Имам Замдиновича чи лезги чилер, баябан хьанва, ишлемиш тийизвай чилер, вири гъиле кьуна, багълар кутуна, виридаз кӀвалах хьана. Чи жегьилар вири гьана кӀвалахда. Гьа хьайила, гьа Магарамкентский район хьуй. Гьа, ну, Хивский район — это смешанный район гафна, амма основной чистый ихьтин район, чи Сулейман-Стальский район, основной, 90% лезгияр я ма. Вот. Ахтынский район почти вири лезгияр я. Вот. Курахский район почти вири лезгияр я. Жезмай кьван чи гьа районрин вилик кьилик квайбуру, чпин кьилив гьахьтин инсанар чил селуз атай вахтунда, первоначально чи жуван лезгидиз гьана кӀанда, верно, гьахьтин кас аваз хьайитӀа, ихьтин чил авачир дуст. Давай, чнани куьмек гуда, са ришвет заз кӀанзавач квевай, и чил ишлемиша, иесивал я. Маса касди атана, и чил маса касдив гудайвал. Чаз лугьузва гьукуматди, даже гьа Москвада хьайитӀани, квез икьван чилер ава, квез икьван мулкар ава, ишлемиша, хьайи девлет квез амукьрай. Куь халкьариз девлет хьуй, куь халкьариз зарплата хьуй, чна квез ваъ лугьузвай чка авач. Чна Москвадиз ахчузвайди, там кепекар я Дагъустанда, ана суведа, основной часть ана къвезва вири. Чи республика 65-70% вири дотация Москвадай къвезва. Чна гьана гузвай са шейни авай туш. Чи хуьруьз араб хтана кӀвалер къучуна. Гила? Да. Гьа кӀвални заслуженный механизатор чи коммуна совхоздин, кавалер ордена Дружбы народов, кавалер Трудового Красного Знамени. Гьадан кӀвалер, адаз гада авай тир, гада кечмиш хьана, паб эвленмиш, пабни кечмиш хьана, руша кӀвалер маса гуз и хуьруьбуруз чизвачир, чизва чаз маса гудайди, дуьз лагьайтӀа, зун фейи тир а кӀвалер къучуз зи гададиз. Ну, чун фейила чаз а къиметар лагьана хьи, а къиметрал кӀвале хуьруьз эцигун регьят я, чем акьван пул гудалди ма. Ахпа гуьгъуьна ван хьана чаз, бес кӀвалер къучунва арабди, а пабни я урус дишегьли. Вот, мумкин я, чукьудал чна снимать авунбур гьабуру. Мумкин. Уже яшамиш жезва ма? Яшамиш жезва. Ада гражданство хьанва же. Чидач, ну, кӀвалер къучуна, значит, папаз гражданство авазва российский. Ибуруз интернетда акурла, продают за... Паб лезги яни? Урус. Урус. Да. За 800 тысяч, за 900 тысяч чилни 24 сотых, чилни кӀвални чаз чизвай тир гафуна, чна фад къучуда. Ну, чаз кӀвалах четиз, гьана чир-хчир яз къучуна, квезва. Вот, гафуна. КӀвални исятда акъудзава интернетдиз, кӀвал гуз лагьана. Са ина атӀана. ГьакӀ хьайила за икӀ верую ма, чавай гужалди ахьтин закон акъудиз жедач. Единственное, за лугьузвай гаф им я, чи лезгийрихъ лугьузва за, лезги, особенно лезгийрихъ. Вот. Куьне кӀвал маса гудайла, вот. Первоначально местным лагьайла, чи лезгийриз, давай чна гуз алахъин. Конечно, исятда гьар са касди гузвай кепекдихъ ялзава ма. Ада артухал гудайла, за адаз гана, ана вуж кӀватӀан хьуй лугьун мумкин я. Вот. Ну, зи гьахьтин мнение тир, жезмай кьван жувадаз, жуван чкадал лезги хьана, хьана тиртӀа, мани хъсан тир. Вот. Гила вучда, законар гьахьтин ма, исятда, махсус стха, чавай законар дегиш жедач, чи только единственный эвер гуй я чи лезги чилерал лезгияр хьун. Чак гумир лугьуз жедач ма гила. Чи гуз хьайи сада маса миллетдиз гумир чак лугьуз жедач. Дуьз жедач, амма закондик кьазач. Эгер гуз хьайитӀа, эвелни ваз жуван къуншидиз лагь, ваз кӀанзавайди, мукьва-кьилидаз лагь, лезгидиз лагь. Садан къачун тир, пожалуйста, се гьадаз. Точно. Сифтеда жув гьа яшамиш жезвай хуьре авайбуруз виридаз лагьана кӀанда, за и кӀвал гузва и къиметда. Хуьруьбуруз за ингье ажузни гузва, масадаз за багьаз гудайди я. Атана жез хьайитӀа къачу лагьана кӀанда хуьруьбуруз. Сифтеда. Ахпа галай къена кӀанда уже. За чиз, Гуьлагъа, и чи район, Сулейман-Стальский район, виринал хъсан алай вахтунда. Чи райондин центрни иер жезва къвез-къвез. Виликдай Ахцегьар тир, бес хъел тутур Ахцегьар зак. Исятда Кьасумхуьруьз жезва Лезгистандин шегьер, уже центр, уже хьанва, уже Шарвилини чна чи районда тухузва. Лезги чӀалан мероприятиярни чна чи районда тухузва. Чаз хъсан рекьерни хьанва, хъсан, вучиз лагьайтӀа, и за чиз гьакӀ, за гьакӀ фикирзава, и имам Низамудинович шейхидин кьулухъ чи район чӀехиди, гьам гьадан гуьгъуьнихъ Нариман Шамсудинович хьана, исятда Саид Мусинович ава, ибуру чи район вилик тухвана. Намного, Много вилик. Саид Мусиновичан давамарзава кӀвалах, атӀа, кӀвалах давамарна. Он не отстаёт, чтоб он уровень держит. Инсанарни рази я абурал, ма. Наразивал авач, заз дуьшуьш хьана, белки авачди, заз акур туш, гьабур пис ракъурдай ксариз заз акур туш. И кӀвалах яз жувазни шад жез, ма, жувазни ашкъи жезва. И районда яшамиш жез, ам жез, дамахзава ма жува. Ахпа вуна и фикирзава. Гьелбетда, чи райондин чилер вири районрилай, амай районриз килигайла чи чилер артух я. Чи чилериз, тӀебиатдиз чи хъуьтуьл я чи чил. Чи чилер, гьава, чи чилерал вири шей вуч хьайитӀани экъечӀзавайди я. Хъсан девлет, берекат авай чилер, вири лезги чилер хъсанбур я, ну чи чилер особенно хъсанбур я. И чилин къимет, чун бахтлу я. За лугьузва, за чи лезги халкьди дамахна кӀанзава чаз ихьтин чилер гамарда Аллагьди. Чи кар чида, уьмуьр акуда, уьмуьр акур, уьмуьр чида, кьиле кӀвалахзавай инсанри лугьузвайди я, бахтунини пулунин кьадар чин тийидай инсандиз адаз бахт жедай туш. Бахтлу инсан ам я хьи, чаз ихьтин чил ганва, чаз ихьтин гьа гайи пулни чаз Аллагьди вичи гана, гьам недай сагъвал хьурай, гьам гьахьтин фикир авай инсан къе гзаф бахтлу я. Чун бахтлу я чун и чилел яшамиш жез, чун бахтлу я чаз ихьтин тӀебиат гамайди. Им чаз гьакӀ Аллагьди вичи патай, шукур хьуй, вичиз ганватӀани, и чилер хвенвайди я чи лезгийрин хан, полководец Гьажи Давуда, Фетяли ханди ва гьакӀ гзаф масабуруни кӀвенкӀве гьатна, садавай кьведавай жедай кӀвалахар туш, дяве чӀугуна, гьа и КӀварчагъ, гьа и дереда, НуьцӀуьгърин гьа и ущельеда гьикьван дявеяр хьанвайди я, гьихьтин исторический значенияр авай, мана-метлеб авай чкаяр ибур. ГьакӀ хьайила ибур гьабуру хвена чаз тунвайди я, чи несилриз, чаз, чи къвезмай несилризни чаз хьуй лагьана тунвайди я чи лезги кьегьал квари. Гила алай вахтунда чи гьа и чилин иесивал ийиз кӀанзавай чи лезги кьегьалар ава, чаз чизабур вужар ятӀа, тӀварар чна герен-герен кӀандач, Аллагьди хуьй чеб, кутуна цаз, вал акъудна, вири хъсандиз йикъандикай юкъуз авадан ийизва, халкьариз кӀвалах жедайвал ийизва. Аллагьди хуьй чпихъ мадни еке агалкьунар хьурай, чпихъ гьахьтин халис лезги рикӀ авай рухваяр тирди чпи чи халкьдиз тестикьарзава. Гьахьтин гьуьрметлу инсанар авай чи лезгияр мадни чаз гзаф хьурай. Гьабур гила кьуьзуь жезвайди я, чи несилри гьабурун пример къачурай, чаз мадни гзаф, мадни, мадни гзаф хьурай, я Аллагь, гьахьтин рухваяр, рушар. Сагърай чи лезги чилер, сагърай чи лезги хуьрер, Аллагьди хуьй, я Аллагь, вири. Сагърай. Загьидин стха, и абур эцигун куь пай квачир имкан авай туш иштяди. Амма дуьз лагьайтӀа, амма эцигнавайди 1965 лагьай йисуз. А, ва аял тир. Да, аял тир, а вахтунда зи вине кьилди, вине 10 йис я ман. Чи хуьре устӀарар авайди, Муса лугьудай, гьабур рагьметдиз фена, Муса ва Мемед лугьудай устӀарар, вини кьилел гьабур тӀварарни кхьенва. Вот. 220 къул ава ина, и дербентский клубик. Чи хуьряй дяведиз иштиракнава, кьейибурни ава, 72 кас ава. Им Вечный огонь туш? Им Вечный огонь чна 21 лагьай йисуз чна, Волгоградда хкана. Волгоградда Мамаев курганда. Куьне фена, зун Удашни галаз фена. Мамаев курганда хкана чна цӀай кхьенвайди я. Иниз газни хканвай чиликай, ядни авазвайди ина. Вот, гьар йисуз чна 9 майдиз цӀай кхьезва и наследникри. По очереди передавать. Куь тӀвар вуж я, стха? Райди. Куьне вуч кӀвалахзава хуьре? Зун заведующий амбулатория, зун педиатр я, участковый. Гьи гьал я инсанрин? Инсанрин начагъбур гзаф авани? Начагъбурни авазва, но лечение вовремя ийизва. Ийизвани? Куь стационар авачни, яни? Ина стационар авач, но больницадиз направляется. Скорая помощь авани? Скорая помощь ава, машин, чи чкада машин ава, гьанани исятда через полчаса уже скорая помощь оказывает. Загьидин стха, вак таб квай туш? Ва, за, ва гаф лагьана кӀанда. ГьикӀ кӀвалахзава медицинади? Иск, пуд йисан вилик, пуд йисан вилик. Вот, за фена а вахтунда Максим чи главный врач тир. Чиз заз Максим? За лугьузва, вири арзадиз атайла за Максима лугьузва, чи медпунктуни лугьузва, хорошо работает, надо наградить их. Ида лугьузва, иниз къвезвайбур вири арзадиз къвезвайла, грамотадиз къвезвай са касни авай туш лугьузва. Гьа касди, рагьмет хьуй вичиз, ам кечмиш хьана. Гьа касди акъудна 2000 пулни гана, и почётный грамота гана за вручать лагьана, 9 май за вручать авурди чи бутун коллективдиз. Вот. Духтурдикай лагьайтӀа, ава гаф лагьана кӀанда, любой вахтунда зенг гурла, вот, потому что, конечно, это не его обязанность. Рабочий кӀвалахдал гьамни инсандиз ял яз вичин дерди-бала авайди я. Ну, гьакӀ ятӀани, вирида шалгьам са къвезвайди я, са ихьтин замечание ад патаз гьеле заз икӀ арза авур кас авач. Ну, вот, мумкин, надо ихьтин, икӀ тахьана хьайитӀа къведа йисуз, попрошу от правительства, чтобы его представили награде. Чухсагъул квез, стха. Жуван халкьдин къуллугъда акъвазна кӀанда. Сагърай куьн. Куь тӀвар вуж я, вах? Зи Закират я. Куьне вуч кӀвалахзава? Заведующий библиотекадин. Гьихьтин культурный мероприятияр тухузва куьне? Вири мероприятияр участвовать, чи аялри грамотаяр къачуна. Ва гьакӀни заз генани, если телевидениедай лугьуз хьайитӀа, чухсагъул лугьуз кӀанзава чи глава администрациядиз, чухсагъул лугьуз кӀанзава чи хуьруьн депутат Гьажибу Загьидин халудиз, вучиз лагьайтӀа зи библиотека гъиле кьуна, зи библиотекани арадал гъанва, ина квез има темаяр хьурай. Ахпадиз амануна, как мать участника яз обращаться хьайиди. Вири кӀвалахар тухвана, чухсагъул лугьуз кӀанзава заз виридаз. Сагърай, сагърай. Я вижу каждый раз во сне родные горы, путь домой, орлов, парящих в вышине, лезгинских гор храня покой. Я слышу твой призывный глас, я по тебе, мой край, грущу. Стать камнем, как наступит час, я на земле родной хочу. Зун гъурбатда аватӀани, зи рикӀ ава Лезгистанда. Секин жедач зун санани, рикӀиз хайи ватан кӀанда. Пак Шалбуз дагъ, Каспий аран, Самур Шагьдагъ, сувар яран. Икьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. хьайи чӀавуз заз аквазва дагълар рекьер. Ви каш хьана вили цавуз лугьузвай гужлу лекьер. Пад Шалбуздагъ, Каспияра, Самур, Шагьдагъ, сувар яра. Икьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Вахъ хайи чил зун я цӀигел, къвезва заз ви эвердин ван. Заз кӀан я хьун лезги чилел, вахт атайла закай са къал. Пад Шалбуздагъ, Каспияра, Самур, Шагьдагъ, сувар яра. Гьуьрметлу дустар, исятда квез аквазвайди Зизикрин хуьр я. Им кьвед лагьай хуьр я КӀварчагъ дередин хуьрерикай чӀехивилиз. И хуьр раижва, ихьтин тӀвар авай хуьр я. И хуьре хъсан къегьалар авай хуьр я. Вот, мад квез чизва хьи, чи Марат, полковник, гьа и хуьряй я. Исятда чун фида гьадан сурал, чна цуькверни эцигда, вичиз регьмет хьуй. Гьа касди вичин тӀварцӀел вине авунва чи дере, чи Зикрин хуьр, чи район. Вот, вичин мукьва-кьилийриз Аллагьди сагъвал гуй, уьмуьрар экъуь хьуй. Генани Зикрин хуьруьн халкьдиз чандин сагъвал хьуй, берекатар бул хьуй чпиз. Сагърай чеб. Байрагъдикай кафан хьайи, ватан патал чанни гайи, нукьвадин мес яни ваз къайи. Чан дидедин шегьид хва. Байрагъдикай кафан хьайи, ватан патал чанни гайи, нукьвадин мес яни ваз къайи. Чан дидедин шегьид хва. Чан дидедин шегьид хва. Агь, им вуч заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я, чан дидедин шегьид хва, цавар, чилер, я чан диде, михьа вилер. Къведа зунни ви ахвариз, чан диде, ша вун зи сурал, ша зи руьгьни шад хьун патал, ша зи руьгьни шад хьун патал. Тамади чи лезги бажарагълу хва Гаджибалаев Марат Мугуловичан сурал. Гьуьрметлу юлдашар, им полковник тир, командир бригады тир. Да, командир. И физвай специальная операцияда рагьметдиз фена хкана кучукнавайди я. ВикӀегь хва тир. Ихьтин инсанрал чна дамахна кӀанзавайди я. Чи ватан патал вичи чан ганва. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, чаз, лезгийриз, и Россиядини, Советский Союзди вири 60 генерал хьанвайди я. Полковникарни, 300 гана полковникарни хьанвайди я. Абурукай сад и Марат стха тир, вичиз рагьмет хьурай. Чан сагъ хьуй, кӀвалахрин, амма чи аялрин, балайрин хъсан хьурай. Рагьмет хьурай гьуз, я Аллагь, чи багърийриз, рикӀериз сабур ярай. Чи гьакӀни чи исятда Украинада авай чи хваяр, вири сагъ-саламатдиз гъалибвал къачуна хкведай сагъвал гурай чпиз, я Аллагь. Сагърай, амай балаяр сагърай чи. КӀел регьятдиз, чан сагъдиз хьурай. Патав, патав бубад сур ва. Бубадиз рагьмет хьуй. Бубадиз рагьмет хьуй. Ихьтин хци тербия гана. АтӀа гададиз тамам хцер. Гьуьрметлу дустар, ина квез аквазвайди КӀварчагърин хуьр я. Им чи административный центр я кьуд хуьруьн. Атай хуьруьн къене чаз авазва чи местный администрациядин администрация, местный врачебная амбулатория, пожарная часть. Вот, гьакӀ чи Имам Замудиновича эцигнавай дворец спортивный бокса. ГьакӀ хьайила и хуьр, и чи кьуд хуьрехъай еке хуьрни я. Вот, гзаф уьзуьмлухарни гьа и хуьруьн чилерик кутунва. Вот, и вири хуьрерикай более-менее икӀ развитый яз физвай хуьрерикай я. Чан сагъвал хьуй чпин, Аллагьди сагъвал хьуй. Особенно хуьруьз ягьди, только гьа и хуьруьз ваъ, ну, хуьруьз яб гузва, икӀ иесивал ийизва гьа и хуьруьнви глава местной администрации Заидин Мирзабалаевича, чан сагъвал хьуй вичин. Вот, гьакӀ хьайила, умуд кутазва хъилай кьулухъни чи хуьрер мадни хъсан жедайди, авадан жедайди. Аллагьди хуьй чеб, сагъвал хьурай чпин. Гагь варз гъиле, гагь рагъ гъиле, акуна са бахт тушни чиле. Гагь варз гъиле, гагь рагъ гъиле, акуна са бахт тушни чиле. И дуьньядин гуьрчег вилер ашукь жеда, вилер кӀандай ашукь жеда, вилер кӀандай. И дуьньядин гуьрчег вилер ашукь жеда, вилер кӀандай ашукь жеда, вилер кӀандай. Дуьнья гуьзел я дагъдивай, гъетериз куьн тамаш кьагъай. Дуьнья гуьзел я дагъдивай, гъетериз куьн тамаш кьагъай. Сад Аллагьдин тахтуниз ван каш жеда, цилер кӀандай хкаж жеда, цилер кӀандай. Сад Аллагьдин тахтуниз ван хкаж жеда, цилер кӀандай хкаж жеда, цилер кӀандай. Сара. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». Алай вахтунда чун акъатна ивирин патав, им КӀварчагъ хуьруьн патав я. Загьидин стха, квехъ ихтилат тур жедачни ваз ивирин патахъай? И Ажид уьр лугьузвайди я чи хуьруьбуру, и чи дереда авайбуруз Ажид уьр. Ажид уьр лугьуз чидач вучиз ятӀа, види квар гьалара, гьа и ичка, гъуьда вахтунди Ажи лугьудай кас аваз хьана, белки, нижди. Я тахьайтӀа и территория Ажи лугьузвайди чи история чидач заз. Ну, им Ажид уьр гьикӀ атана лагьайла арадал, 30 лагьай йисара Совет гьукумат хьана авач вахтунди, нафтӀар жугъуриз кӀан хьайила Дагъустанда, атана янавай тир буругъ нафт хкат лагьана. Абуру чпи картайрай килигайла, ина нафт ква лагьана. Ярал буругъ акъатна инал, ихьтин сероводородный яд, вот, чими яд я. Вот, постоянно, круглосуточно, лагьайла, круглогодично, постоянно са температурада чими яд я. Вот, сероводород квайди я, гьакӀни муькуь микроэлементар, лечебный, и арадик опорно-двигательный системадин саида гьахьтин дарманар квайди я. Гзаф инсанар къвез чеб инал ял ийизни къвезвайди я. Ну, основной ишлемишзава кьар яз, чи купулитар лугьудай санаторийди, гьана тухвана ишлемишзава. Машинда аваз тухузва, ишлемишзава. ГьакӀ глубина, да, где-то от 10 до 14, гьануз авучна чирай кас авай туш. Са бедбахтный вахт, случай хьайи вахтунда откачать авурди я, гьакӀ ятӀани до конца гьана качать ийиз хьайи туш. Инсанарни батмиш авайди я? Инсанарни ихьтин нагагьда хъвана икӀ, не соблюдать авун хьайитӀа, мумкин батмиш хьун, вучиз лагьайтӀа и яд сразу сиве аватна гардада авачир вахтунда он вызывает какое-то удушье, сразу туьтуьна кӀан хьиз нефес чӀугваз жезвач. И гьакӀ сразу мумкин я авачун. ГьакӀ духу патал инал, Аллагь рикӀел алай инсанри тросар янава, прорезиненный тросар лугьузвайди абуруз, къене стальной проволока авайди я. Вот, и кьуд пата и янава. Вот, и хъведай кас хьана хьайитӀа, гьа трос кьуна фена кӀанзава, къерехдал акъвазна, яргъал фидайвал. Ну, фидай инсанарни гьа трос кьуна фена, маса соревнованияр аватуна, трос кьуна фена, элкъвена хтайтӀа жеда, инсандиз чпиз менфят къачудайвал. Территория Курахский. Им территория Курахский район я. Им как, да, ина кутан авазва Курахский районди, Курахский совхозди кутан авазвайди я. Ну, исятда вири арендаторар хьана, арендаторар гвазва. Ахпа и через где-то, исятда лугьузва квез, где-то 500 метров отсюда чи Сулейман-Стальский райондин граница авазва. Это граница отгонной земли животноводства Курахский районди, гьа и территория. Сагърай. Сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз чи рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Чна чи кӀвалах куьтягьна, чаз хъфиз кӀанзава. Ахпа Загьиди стхади лагьана, жедач лагьана. Лезгийриз адетар авайди я лагьана, чаз кӀвализ ша лагьана теклифна чун, чаз чун ахъайнач. Как раз обеддин вахтни тир, ну, са гъвечӀи обедарна чна, чухсагъул квез, квезни чухсагъул, вах, куьне чаз чи чухсагъул, чи вилик къастуз эцигна. Куь кӀвале берекатар хьуй. Им куь юлдаш я, яни? Юлдаш Пержан. Пержан, уьмуьрдин юлдаш. Паб лагьайла, это гьикӀ ятӀа са грубый гаф я, ма, чи лезги чӀалал. А уьмуьрдин юлдаш лагьайла, это Ну, куьн санал яшамиш шумуд йис я? 47 йис. 47 йис. Куьн, это, Украинадан хьана, яни? Украинадан хьана. А чкаяр гьихьтинбур тир? Ну, заз бегенмиш хьана, хъсен тир виридалай. Ина абуруз килигайла гьуьрмет-хатурни тир абуру. Сада сад кьванни тир. Гьикьван хьайитӀа, гьакьван хъсен тир чаз ина. Ахпа заз зи ватан кӀан хьана, аялар чӀехи хьайила. Дуьз кӀвалахна хтана. Хъша гила аяларни армиядиз чана, за гила аяларни еке хьана. Ина вилянмиш жеда урусарал лагьана, къахчуна аяларни галаз хтана зун, зи юлдашни галаз. Дуьз кӀвалахна. Сагърай куьн. Аялар бахтлу хьурай. КӀвале гьамиша берекат хьурай куьн. Дуьнья ислягь хьурай, я Аллагь. Ахпа Загьидин стха гила чун, заз чир хьана, гила са йис кьван я. Има чи ватандал рикӀ алай инсан я, патриот я. Чи хуьр кӀанда, Лезгистан кӀанда, чи ватан кӀанзавай инсан я. Ахпа и чи взглядар, фикирар чи, чна совпадать жезва, гьавиляй чун яр-дуст хьана исятда, кьвед-кьве стха хьиз хьанва, чухсагъул квез, куьне хуьруьн къене еке кӀвалах тухуз чна лагьана. Ахпа общественный кӀвалахар тухуз куьне зурба. Квехъ агалкьунар хьурай, Загьидин стха. Чухсагъул. Ахпа лагь кьве гаф, вуч кӀантӀани лагь ваз. Ну, за вуч лугьун, куьне ийизвай кӀвалах, чан Максуд дус, лап зурба кӀвалах я. Вот, не каждый это может это сделать, да. И кӀвалах лагьайла чи лезги хуьрер, лезги чилер, вот, исятда чи лезгияр гьар са чкада ама, исятда килигайла, Махачкъалада рейсер ахъайзава кьуна, любой шегьерриз кьуна, Челябинскдиз, Ухтадиз даже, гьар са чкадиз ахъайзава, эмушла гаф, яни чи дагъустанвияр, килигайла лезгияр лагьана ма, Тюменьди почти чи хуьряй кьуд-вад-ругуд хизан ава. ГьакӀ хьайила, гьанва инсанризни ихьтин хуьрерикай, кӀвалерикай, авай положениедикай ихьтин килигай вахтунда гьабурузни чеб хуьре авай хьиз рикӀ алахьда гьабуруни, гьабуруни чеб и ватан тирвал чир жеда. Лап зурба кӀвалах ийизва лагьана, авай гаф лагьана, чухсагъул ваз. Ахпа мад и лезгияр лагьайла, за лугьузва эхир, къе чна ихтилат тир лезги лагьайла. Чи лезгийриз, чи лезги адетрилай гъейри чи лезги суварарни хьана кӀанда. Исятда чаз ихьтин са сувар цӀийи кьилихъай арадал гъиз кӀанзава, мад гьа чи тӀвар-вар ава, Имам Замдиевича Шарвили сувар ийизва. Адалай вилик гьамиша чун аял тир вахтунда чна отмечать тир Яран сувар. Ну, гьайиф хьи, вучиз ятӀани чун лезгияр ятӀа, чна и Яран сувар арадай акъудиз алахъзава. Вот. Им чи бубайрилай кьулухъ, чи ислам жедалди авай сувар им чаз. Вот. Им и къвердавай ингье цӀинин йисуз, фейи йисуз ятӀа, чи хуьре ирид-муьжуьд чкадал цӀаяр авуна, кӀарасар гъана, ихьтин чӀехи суварар хьайиди ма. ЦӀинин йисуз вуч ятӀани, ихьтин цӀаяр ибур кьвед-пуд чкадал хьана. Квехъ ятӀа аслу я. Ну, раз чна уже лезги чӀал квадариз хьана хьайитӀа, чна чи адетар квадариз хьана хьайитӀа, чна чи суварар квадариз хьана хьайитӀа, чун элкъвезва са ихьтин лезгияр яз амукьзавач. Лезгивилиз амукьзавач. Вот. ЧӀал квахьна, адет авачир, сувар авачир инсан, это лицо без определённой национальности жезвайди. ГьакӀ хьайила, хвена кӀанда. Хвена кӀанда. Ингье зи юлдашдини кӀвале хтайлани, за гьамиша лугьузвайди, гьамиша лезгидал рахун тир чи аялрихъ галаз. Дуьз кӀвалах мада. Эгер юлдашдиз куьн къаст авачиртӀа, инсан хкведай, куьн гьана амукьда. Ам дуьз гаф я. Куь лезгивиле амукьдачир, куь уже хахулар жезвай тир. Вот, гьадалайни хьи, и рушлани гъуьруьз фидайда инал хахулриз лагьана, гадаяр эвленмиш жеда лагьана, и хахулушкар лагьана. Всё лагьана, абур лагьана хахулар хьана куьтягь жеда лагьана. Абурал эвленмиш кӀанда лагьана лезгийрал лагьана, руш гъилиз кӀанда лезгидиз, гьабур чи тухум амукьда. ГьакӀ хьайила, сифтени-сифте хкведа лугьуз кьве квач са кулуш турди, гьа ингье зи юлдаш я. Гьада заз, ну, куьне фикир я, хъсе къуллугъдал алаз, пулни къвез, кӀеле, гьукумат машинни кваз, физ-хквез, кив кӀвалах галаз, концертриз, театрриз, циркриз физ-хквезвай чкадал къарагъна, ницӀуз хъша лагьайла, низ хквез кӀанзава. А юлдашни заз вич са шейни кӀандач. Ну, пашман хьанач куьн исятда? Сифтедай пашманзава, авай гаф лагьана кӀанда. Четин, кӀвалер авачир, кӀвалер эцигна кӀанзава. Авай чкадал хтана кӀвалер авачир чкадиз. Низ хуш жеда? На зун хкана лугьуз гьамиша туьнбуьгьниз хьана. Ахпа, ну, яваш-яваш, и 2014 лагьай йисуз ихьтин къал хьайила, гьа, лагьана зи юлдаш, гьикӀ я, за вун хкана хъсе хьанани? Вот, гьакӀ хьайила юлдашди эхир зи фикир хъсед хьана, дуьз кӀвалах хьана. Вот, хтана чкадал хьана, кӀвалахни хьана, яваш-яваш кӀвалер хъайни хьана, гадайриз мехъерарни авуна, руш гъуьлуьзни гана. Исятда 10, 11, шумуд хтулва чаз? Абур рикӀел алай. Пуд садаз ава, кьвед садаз ава, пуд садаз, пуд садаз. 11. Бахтлу хьурай чеб. 11 хтулни хьанва. Гила къе-пака хтулар жеда. ГьакӀ хьайила, пис хьанач, гьикӀ ятӀани, паталай инсандиз валарун мешать жезвайди. Куь танишни хьайи, куь са хуьряй туш кьван? Ну, таниш лагьайла, чун са хуьряй, ма. Къунши хуьрер жез чун, ма. Ва чи бахтди кӀвалахиз тир совхоз рабочий яз. Вот. Гьана кӀвалахал акуна, а вахтунда перер яз тир, алагъар яз тир, черияр кутур тир, подвязка яз тир. Чухсагъул лагьана, за Украинада хтайла, са иер руш лагьана. Вот лагьана, хъсе кӀвалахни за лагьана, захъ галаз кӀвалахарни за лагьана. Вот, за ваз гьам къалурна. За кӀвалах тед кӀанзава хьи. За ваз гьам къалурна, бегенмиш дижер тир руш туш лагьана. Къалур кӀан лагьана за, вучиз. Ахпа мехъерик кьуьлдай вахтунда зи кьилик кутуна. Ну, кядиз атана, зун кьуна кутана. Ахпа куна са цӀикин, нормально. Чун гьакӀ хьайиди, мехъерик. Нормально. Ну, жалею лагьана? Нет, не жалею, конечно. И, конечно, уровень, зи уровень образования и уровень разный, это не, ну, она, гьикӀ лугьуз, старалась. Молодец. Да, держаться. Чун гзаф бахтлу халкь я чи халкь. И халкьдиз мад за повторить ийидач, и халкь чаз гьакӀ, чил чаз гьакӀ жагъанвайди я, им чи хвена несилрай несилралди чи чӀехи къудратлу къуват авай чи Гьажи Давуда, чи гьадахъ галаз маса чи халкьари вирида чи хвенвайди я, ивияр кужумна чилериз, и чил хвена чал агакьарнавай. Гила къенлай и чилер хвена кӀанда. И чил хуьн паталди чна тербия ганваз аялриз, хтана жуван хуьрера, кӀвалера сив хъувун кӀанзава. Исятда зун килигзава даже, вот, чубарукар хквезва. Шарагар тадиз хвена, сразу хтана, чи кӀвале муг ава, муг адаз чизва, мус гьар йисуз хквезва. Чун 20 йис кьван чун иниз хтана, 20 йис я чубарукар чи гьа са чкадал хквез. Гьа чпи муг ремонт ийида абуру. Амма вуна пара авайди, сад авай туш. Гьана шарагар, гьабур галаз хъфида абур. Гьахьтин келле ава чубарукдиз. Зазни кӀанзава чи лезгийриз, гьар са лезгидиз, гьар са аялдин кьиле гьахьтин фикир хьана, хтана и чи чилера, хуьрера цӀи хъувуна, кӀвалера цӀи хъувуна, бахтлу хьана, именно чи чилер, чи Лезгистан, чи лезги тӀвар, именно заз кӀанзава чи лезги халкь яшамиш хьурай, сагъвал хьурай. Аллагьдикай тӀалабун кӀанзава только, инсанрини фикирун кӀанзава, инсанрини кутун кӀанзава вилик, Аллагьдин вичи гурай, я Аллагь, дяве чаз чи чилерал тахьурай, тахьурай чи балайриз, веледриз садрани дяведин цӀай, гьа чи чилерал, хуьрерал чан хтана, лезги хуьрер, лезги манияр, лезги чӀал, лезги бубад кӀвал гьамиша сагъ-саламатдиз яргъал уьмуьрар гурай, я уьмуьр гьамиша, я Аллагь, абур яшамиш хьурай, чи дагъларни, чи аранарни чи лезгийрин гъиле хьурай. Сагърай чи халкь, зи играми лезги чӀалал рахазвай зи хайи лезги халкь. Бахтлу хьурай вири, сагърай лезги чилер, лезги хуьрер. Гьуьрметлу юлдашар, инал чна чи кӀвалах куьтягьзава. Загьидин стха, ви чан сагъ хьуй, юлдашдин чан сагъ хьуй, балаяр сагъ хьуй, куь дуьнья сагъ хьурай, сагърай куьн, сагърай чӀалар. Сагърай. Чухсагъул.